Siwmai, diolch yn fawr am eich wylio ar yr fideo hwn. Fan yma, dwi'n mynd I gyflwyno'r cyfres newydd o'r pennodau ar gyfer nofel ynglyn â cymeriad gyda'r enw Llion. Ond hefyd, dwi'n eisiau I arloesi bod newydd o dysgu gerfa newydd ar gyfer yr myfyrwyr sydd yn ychydig yn y safon yn uwch na'r y safon ar gyfer dechreuwyr. Felly mae'r cyfres o'r pennodau hyn ar gyfer y nofel ynglyn â'r cymeriad Llion yn ei amcanu tuag at yr myfyrwyr ar safon neu gwastad-lun o'r rhagorol sydd wedi ei dysgu yr gerfa sylfaenol ac maen nhw'n eisiau I mynd ymlaen gyda'r gerfa yn ecdig yn fwy rhagorol. Felly yma'r ffurfyddedd o'r pennodau yr un fel o'r blaen gyda'r enghraifft cyfres ar gyfer Llion, ond dim ond mae gyda ni na'r mae'r gerfa yn ecdig yn fwy rhagorol ac hefyd yn ytrach na defnyddio testun I arddangos y testun ar gyfer pob un pennod o'r nofel. Dwi'n mynd dim ond I llyfaru y geiriau ac nid yw arddangos nhw ar y sgrin. Felly dwi'n mynd dim ond I arddangos yr gerfa ar y sgrin. Cyn I dechrau yr cyfres neu yr nofel, dwi'n mynd I cyflwyno fe I esbonio y cefndir ac I esbonio cyfwaith neu'r proses o'r sut dylais i'r ffurfyddedd o'r pennodau fan yma, o'r cyfres fan yma. Felly, beth dwi'n yn gwneud yn arferol pan dwi'n eisiau I datblygu fy gwybodaeth o'r erfa union yn iaith yw dwi'n cadw rhestr o geiriau nid yn angenrheidiol I fod geiriau sydd yn newydd I mi, ond pan ydyn ni'n dysgu ar iaith, mae angen I ni amser I cadw yn gyfrth gyda'r geiriau o'r iaith. Felly, efallai, os nad ydym ni'n darllen neu yn cyfathrebu neu defnyddio yr iaith yn beneddiol, felly mae'n mor hawdd I llithro allan o gyfrth gyda'r iaith ac oherwydd hynny, mae'n mor hawdd I angofio ac I fod yn angysbell oddi wrth y geiriau. Felly, ac yn canlyniad o hynny, rydyn yn gallu colli dealltwriaeth o'r geiriau yn enwedig y rhai sydd weddol yn prinach na'r rhai sydd yn ychydig yn fwy cyffredinol. Felly, os ydyn enghraifft yn gwyled neu gwylio'r teledu neu ydyn gwrando ar radio. Felly, ydyn yn gallu cadw gyfrth gyda'r gerfa, ond pan ydyn eisiau I ehangu ein gwybodaeth i'r ardaloedd o'r iaith sydd yn ychydig yn fwy arbenigaidd, enghraifft, mae'n ydyn yn gallu colli y cyfrth gyda'r geiriau hyn. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n yn cadw rhestr o geiriau newydd I mi pan dwi'n yn dod o hyd o'r geiriau neu gerfa sydd yn newydd. Ond hefyd, dwi'n yn cadw yn yr un rhestr y geiriau sydd dwi'n yn teimlo I fod yn prinach na'r eraill, enghraifft gyda'r gair cyfwaith. Beth ydy y gair cyfwaith neu cyfrwaith? Felly mae'r
hwn yn ystyru gair proses. Felly, ydyn nhw'n dod o hyd o'r gair proses yn beunyddiol pan ydyn nhw'n gwrando enghraifft ar y radio neu gwylio ar y teledu, ond pa faint o weddi ydyn nhw'n dod o hyd o'r gair cyfoeth i ystyru proses. Felly mae'r gair sydd yn ymhlith y rhai sydd yn prinach. Felly, pan dwi'n dod o hyd neu dwi'n eisiau i defnyddio y gair hwn, mae'n angen i mi, efallai, fel rhywun sydd eisiau i datblygu fy maestrolaeth yn y iaith, i fod yn gallu dod o hyd o'r geiriau hyn yn hawdd ar y pwyntiau bysedd. Felly, dyma y rheswm pam dwi'n cadw yr geiriau prinach hefyd. Pan dwi'n dod o hyd o'r enghraifft pob tro 8 ar 20 o'r geiriau i mewn yn y rhestra, dwi'n creu y rhestra newydd yn y ffeil newydd. Felly, y rheswm ar gyfer hynny yw pan ydyn yn gweld neu edrych ar yr cwrs, mae gyda ni yn pob un pennod dim ond 8 ar 20 gair. Y rheswm ar gyfer hyn yw ydyn nhw'n gallu canu y geiriau 8 ar 20 ohonyn nhw gyda'r alaw o'r babar defaid D. Felly, dyma'r sêl o'r pob un pennod i mewn yn y nofel. Ynglŷn â'r nofel, mae'n gyda fe yr hanes o'r cymeriad Llion, gyda'r dechreuad canol ac hefyd yr diwedd. Felly, yn cadw y diwedd yn cyn pelled a phosib i cadw yr hanes neu ymadrodd o'r digwyddiadau sydd yn digwydd i'r Llion yn parhau, ond mae'r hyn sydd yn cadw y diddordeb o'r darllenwr. Felly, dyma'r sêl neu'r cyfoeth lle ydyn nhw'n gallu dod o hyd o'r strwythur i ysgrifennu y pennod pob tro pan ydyn nhw'n gallu dod o hyd o pob casgliad o'r 8 o'r 20 o eriau, ydyn nhw'n gallu creu y pennod newydd ar gyfer yr blaendaethiad o'r hanes ynglŷn â'r cymeriad Llion i mewn yn y nofel hwn. Felly, ydyn nhw'n nawr yn parod i dechrau y nofel ynglŷn â'r cymeriad Llion. Na'r safon ar gyfer y dechreuwyr. Felly mae'r cyfres o'r pennodau hyn ar gyfer y nofel ynglŷn â'r cymeriad Llion yn ei amcanu tuag at yr myfyrwyr ar safon neu gwastad-lun o'r rhagorol sydd wedi ei dysgu yr gerfa sylfaenol ac maen nhw'n eisiau i mynd ymlaen gyda'r gerfa yn echdig yn fwy rhagorol. Felly mae'r ffurfyddedd o'r pennodau yr un fel o'r blaen gyda'r enghraifft cyfres ar gyfer Llion, ond dim ond mae gyda ni na'r mae'r gerfa yn echdig yn fwy rhagorol ac hefyd yn hytrach na defnyddio testun i arddangos y testun ar gyfer pob un pennod o'r nofel. Dwi'n mynd dim ond i llyfaru y geiriau ac nid i'w arddangos nhw ar y sgrin. Felly dwi'n mynd dim ond i arddangos yr gerfa ar y sgrin fel rhain fan yma. Felly, cyn i dechrau yr cyfres neu yr nofel, dwi'n mynd i cyflwyno fe i esbonio y cefndir ac i esbonio cyfwaith
neu'r y proses o'r sut delais i'r ffyfrydaeth o'r pennodau fan yma, o'r cyfres fan yma. Felly, beth dwi'n yn gwneud yn arferol pan dwi'n eisiau i datblygu fy gwybodaeth o'r erfa union yn iaith yw, dwi'n cadw rhestr o gerau, nid yn angenrheidiol i fod gerau sydd yn newydd i mi, ond pan ydyn ni'n dysgu ar iaith, mae angen i ni ochr amser i cadw yn gyfrth gyda'r geriau o'r iaith. Felly, efallai, os nad ydym ni'n darllen neu yn cyfathrebu neu defnyddio yr iaith yn beneddiol, felly mae'n mor hawdd i llithro allan o gyfrth gyda'r iaith, ac oherwydd hynny, mae'n mor hawdd i anghofio ac i fod yn angysbell oddi wrth y geriau. Felly, ac yn canlyniad o hynny, rydyn yn gallu colli yr dealltwriaeth o'r geriau, o'r rhai geriau enwedig, yn enwedig y rhai sydd weddol yn prinach na'r rhai sydd yn ychydig yn fwy cyffredinol. Felly, os ydyn enghraifft yn gweled neu gwylio'r teledu yn y sianel ar gyfer Cymraeg pob dydd ar S4C, neu os ydyn gwrando ar BBX ar gyfer Radio Cymru pob dydd, felly ydyn yn gallu cadw gyfrth gyda'r gerfa, ond pan ydyn eisiau i ehangu ein gwybodaeth i'r ardaloedd o'r iaith sydd yn ychydig yn fwy arbenigaidd, enghraifft, mae'n ydyn yn gallu colli y cyfrth gyda'r geriau hyn. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n yn cadw rhestr o geriau newydd i mi pan dwi'n yn dod o hyd o geriau neu gerfa sydd yn newydd. Ond hefyd, dwi'n yn cadw yn un rhestr y geriau sydd dwi'n yn teimlo i fod yn prinach na'r eraill, enghraifft gyda'r gair cyfwaith. Beth ydy y gair cyfwaith neu cyfrwaith? Felly mae'r hwn yn ystyru gair proses. Felly, ydyn yn dod o hyd o'r gair proses yn beneddiol pan ydyn yn gwrando enghraifft ar y radio neu gwylio ar y teledu, ond pa faint o wedi ydyn yn dod o hyd o'r gair cyfwaith i ystyru proses. Felly, mae'r gair sydd yn ymhlith y rhai sydd yn prinach. Felly, pan dwi'n yn dod o hyd neu dwi'n yn eisiau i defnyddio y gair hwn, mae'n angen i mi, efallai, fel rhywun sydd eisiau i datblygu fy maestrolaeth yn y iaith, i fod yn gallu dod o hyd o'r geriau hyn yn hawdd ar y pwyntiau bysedd. Felly, dyma y rheswm pam dwi'n yn cadw yr geriau prinach hefyd. Pan dwi'n yn dod o hyd o'r enghraifft pob tro 8 ar 20 o'r geriau i mewn yn y rhestr, dwi'n yn creu y rhestr newydd yn y ffal newydd. Felly, y rheswm ar gyfer hynny yw pan ydyn yn gweld neu edrych ar yr cwrs, mae gyda ni yn pob un pennod dim ond yr 8 ar 20 gair. Y rheswm ar gyfer hyn yw ydyn yn gallu canu y geriau 8 ar 20 ohonyn nhw gyda'r alaw o'r babar defaid D. Felly, dyma'r sel o'r pob un pennod i mewn yn y nofel. Ynglyn â'r nofel, mae'n gyda fe yr
hanes o'r cymeriad Llion gyda'r dechreuad canol ac hefyd yr diwedd. Felly yn cadw y diwedd yn cynpelled a phosib i cadw yr hanes neu ymadrodd o'r digwyddiadau sydd yn digwydd i'r Llion yn parhau, ond mae'r hyn sydd yn cadw y diddordeb o'r darllenwr. Felly, dyma'r sel neu'r cyfoeth lle rydyn yn gallu dod o hyd o'r strwythur i ysgrifennu y pennod pob tro pan rydyn yn gallu dod o hyd o pob casgliad o'r 8 o'r 20 o eriau, rydyn yn gallu creu y pennod newydd ar gyfer yr blaendaethiad o'r hanes ynglyn â'r cymeriad Llion Imwn yn y nofel hwn. Felly, rydyn yn nawr yn parod i dechrau y nofel ynglyn â'r cymeriad Llion.